It's about time. Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira maprogramuwa ndi Rainbow Paints. Wow, I think Kate Beach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mprogramu we madzulo ano ndi olemekezeka bambo Samia Suleiman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Blantyre City South East, komanso ndi chair wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Iwo wanso ndi the National Organizing Secretary NOS ku chipani cha Democratic Progressive DPP. Ndikulandireni, and it's always nice to have this conversation with you, Honorable Samia Suleiman. Muli bwanji? Ileto ndi kunaka Brian. Tili bwino. Omwewo wa Malawiro. Mwana katanzatu ndiye muja bwinoto. Osati ndiye mavuto sopa. Kwambiri. Maka ife ma MPs. Tukumana ndi zikhomo kwambiri. Tale nani? Nanga simene kulili kunjaku. Mwezi wa mezi makhalira mu constituency. Mavuto sobano ndi kuti kubwera kwa MP ndi pafupi. Njala mzipata mankhwala kulibe ndi afuna ndalama kagule ku private. Maliro anthu akanika ndithu ambiri kuzithandiza okha zinthu zikachitika zovuta. So mavuto onse amabwera ano kwa ife. Ziletu kumana nawo. So ndimafuna ndidziwe poti ine sindinakhale MP. How do you manage all those requests? Ndi daily kumabwera anthu kunyumbako? Ndi daily. Chifukwa chake ena amathawa kupita khala madera ena? Of course, zimathawa kupanga discourage munthu. Malingana ndi mmene solili. Koma ndimaona ngati kuti chachikulu ndi mmene umachezera ndi anthu ako. Kumvesesana, because kuti timakhala nazo daily. Koma ukakhala kuti iwe solibe azitha kukumvesa kuti panthawi imene ulibe zikakhalapo ndithu akhoza kubwera nkwauza kuti ndilibe. Kubwerera bwino zimachitika kuti aya vuto limene ndalimva koma mundipasa kaye mpata ndikusakireni ukumaona kuti upanga bwanji. Also, do you have specific days imene mmakumana ndi anthu kukwasira? No. Daily, Brian. Maka ife amene timakhala mu constituency momo. Inu mukhala mu constituency momo? Yes, timakhala momo. Ndiye kuti mulibenso nyumba kwina kuli konse? Ndilibe. Ndiye kuti ukangofika uchoka parliament. Amachita zowa kuti wafika. Mama wa office ndiye kuti mucheza ndi anthu. Ngati nyengo imene kupita iso pano kumachuluka some activities. Ma paper Sundays, ma church mu. Ndiye upeza kuti tsiku limodzi Sunday limenelo kwabwera ma invitation for ma church. So it's how you manage. Kwina kuya akandimira awa kwina kundikaonekere basi zinthu kumaenda. Koma ndi ntchito yabwino? Yes. Ndi ntchito yabwino. Ine ndimakhulupirira kuti ntchito ina iliyonse ndi yabwino. Bora ngati ukuyikonda ntchitoyo. Chifukwa pali ntchito ina ikhoza kukhala yabwino kwambiri, yolipira kwambiri. Koma environment ngati sili bwino, ntchito ja simaoneka, simamva kukoma. Ntchito ndiyovuta.
because you're dealing with people. Yeah. Koma ineyo ndimayimva kukoma because I think I enjoy mixing with people. Motano pakamabwera kunyumbako sikuti so makhala ndinkawa kuti ajokalite pamodzi. I have an open door policy. Mukhoza zafusa kwathu kuja. Oti gate yakwathu liberoko. Kunyumba ku office. Nimene mapangira kwambira kale because ndimazenga ngati I'm one of them. Kodi MP pano amandira ndamazingana. Kuti ndinene mafigures ndikhoza kunama. Okay. But what I know is that mafigures simukwadziwa? Akadula. Mafigures simukwadziwa? Ndikufuna ndikanke. Fukwana ngasi kuti ndinene kuti exact figure meti mandira ndimakuti I'll have to check. Okay. Koma what I know is that akadula zimene amadulazo kufa kumene chomakati ngongole timapasidwa, so they are cumulative. Okay. Panopa my MP tikumasala ndi about 6 to 700,000 pamwezi. 6 million 700 to 700,000. What? Yes. Abadula zo? Yes. Oh. Yes. You can cross-check in the parliament. Akoza kuza. Nchito yofuta pra. Nchito yofuta. Nchito yofuta. Chifukwa ukangoti walwa kumenemo. Yeah. Mwejo kumakani mwayolenga ngongole ya galimoto. Ndi kumakhala soti ngongole tinantina. So umakhala kuti ukuchokeraku wasiyako maenje. Okay. Ukampeni. Yeah. Njo matenga zimenezi. Okay. Angasi ubeze poyambira. Kumano zimakweteka because it's a long term pain that you go through. Njodi mpaka na muzamalize. Ndiyo katikati mukhozo peza kuti mina ngongole kamozi katha. Koma nthawi mweyo akupanganiso nofa kena. Sunga kani because you as an MP umafunika kufenda nthawi zonse. Okay. I'll give you example Zulu. Zulu. Patu kutazukira mali wawiri. And this is very regular on a daily basis. Chakuti now mali wawicho ndio tikule boko coffin tutumize lole katenge mali wawicho abwere akaike. Now mali wa ku Queens ndio tikakule coffin tikatenge mali wa Queens apite mukosesa akaike. So it has been like that the whole 5 years? Kabenazo kuchulukira pano over time kupita ku campaign. Okay, tukutengera wamene personally wamene ndinawinira koma izi namba kupanga kale even usina kale MP kwambiri before I became an MP. There was a time also okay pano before tinapeza munthu amene atapanga supply makofini kundilanda, but there was a time I had my own carpenters. Yeah. Yes. It's a daily requirement. Ya maboko. Yes. Koma ndiudindo wa MP kugula maboko. If you go my books according to Malamulo I. So ana ambitsa ndani zimene. Tinganene kuti mwakhala chifundo chabe. Okay. Ngati msogoleri. Okay. Mwina se munthu wanu wachita ngozi wamwalira. And you know kuti family imene yoyo ndiyovutika kwambiri. Kuti akambe kupemphesa sizigwira. Mwina mali wake afuna apite kumuzi. As a leader, you have to come in. Okay. So singani wala ambisa ndani, but that's one way of maintaining our capital in terms of politics. Because the more you look after your people, it means the stronger the base. So mankaya kuti baso kana ubona watu aja kamera liboko kumagawana. Basi to. And the maboko sibina awili patsiku. Yes. Tazinatatu. And you do this kuti mukafuse ku Queens kumochale kuja kuti kamota magawara ma MPs akakuzani tumachita ndandano amene kuja mama. Tsopano ku parliament iko sabata imeneyi anakuti utsanga auri chinachitika nchani
kumbali ine ndi ndale basi imene zafikano ponunkha chifukwa nyumba ya malamulo ikuyenera kukhala neutral, ikuyenera kukhala fair. Koma zimene zochitika panopa nyumba ya malamulo nthawi nakenso ndinanena pa interview yanu kuti parliament has been captured. Ndoje pamene mwina anakhulupirira koma zikuoneka tsopano kuti members are gagged, bills are bulldozed. We don't wait for 28 days notice anymore zinatha. Ikabwera bill imafunika kuti muipatse 28 days. 28 days. Billions. Koma pano ikumangobwera bill ikabwera. Yeah. And ineyo ndikhoza kuvomereza panopa kuti ma MPs angapo singanene kuti ambiri koma angapo I know kuphatikiza neyo. Yeah. Timadusisa mabill memu jatisakwaziwa. That's very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Bill yadusa zana ya mafuta. So one of those bills that is very dangerous to our country. We have NOCMA. We have PIL. Yeah. We have MERA. All these three are regulating fuel in this small country. Yeah. And now we want to bring the fourth one. Are we serious, bruh? Mafuta get. Ziko get it. And we want to write Malawians kuti it's G to G, government to government. Nowhere in the world does government sell fuel. Government is not a refinery, bruh. Boma silimagulisa mafuta. No, it doesn't happen. Kuma what happens is that as a refiner, you have your chosen suppliers. It happens even kunoko. Mukhoza kunyamuka apa kuti mpite pa Zambia pa factory ya fertilizer kuti mukagule fertilizer akufusa kuti machokera ku Malawi. Ku Malawi kuti ndi supplier watu mukagule wandani. It's everywhere. It's a common practice. Okay. Yeah. So there's no government that sells fuel. Government to government did not work in Kenya. What they did finally in Kenya, Aragambirana, was just to allow them to reduce their minimum requirement. Because these refineries are huge. Our consumption here in Malawi is 800,000 to 1 million tons per year. Kenya is 10 to 12 times bigger than us. Yeah. In terms of consumption. But Kenya wanaganira because they could not meet the minimum requirement. Okay. Yokulira direct to refinery. They have Kenya makula direct to refinery. Zonama. Zaboza. Because statement even Zonama. Ndiba president atonama. All this zimena kubanga baba. Because if you now my suppliers, what is the phone? I would have told my suppliers also. Tin my suppliers are too. I mean, I can't give fuel. And the chuma visa suggestion in Joguti, but my suppliers, I mean, $35. If my vita wawina wake per ton. Mugayebanga times umboni muni nawo yazimeni muamba inatu bayani ndima lankula zintu zoda anthu amakanika kundi society $35 per hawi kundi kusaza umboni chifukwa amene akuziwa kuti ine ndikunama iye andu umboni wina azibwereso mino kundichita ineyo manama tikugula mafuta kuma companies. Yeah. Now tinafika pauti timachita ma company acha $75 million. Now chimetu kupanga ifeso pano anthu achifondera mechachuluka ayamba kuseka mipopecha. Okay. Ndifake munaona mafuta anavuta kwa so ife momoti tikhale basi ndi anthu aja tikambirane nawo fanga takufika poti pasa mafuta $75 million. Senzo pali ubale. That's right, yeah. Tukwasiya tukupita zikagula kwa madoba ina cash. So now wana kukwiya ano kuti
ife tikupasani mafuta ndalama zathu tunazipasa koma tikakufusa ndalama mukuti mulibe forex mulibe koma mukutenga forex mukagulaso uku nchifake mukuona even panopa lero date ya lero muchite mark this coming week mafuta avuta because awa kuseka ano matapu achi okay so ndichabwino olutipite ku Dubai tingoyerekeza kuti chabwino ine ndikunama apita kumene ujaboma tuboma akulisana mafuta azafika bwa ship inyamuka izatera kuti tindi ma storage facilities ifeko zosamveka zokhazoka anoku masa kuti ali ndi storage facilities ma facilities amene ali ku Beira okay kaya ndi ku Petrobera alipo angapo mukapita kuti mukagule mafuta ku refinery amakuza kuti muchokera ku Malawi tili ndi agent wathu ku Beira kagulani kuti chomwe chali ndi ma storage facility okay so tinganyamuke pano kuti tikatenga mafuta ku Dubai okay it doesn't work like that chifukwa akupita kumeneko mafuta azochokera pa Beira. That's how it works. So tikanene kuti tagula toka tasenza toka kumene kucha tizateresa basi poti afunabe ma suppliers awawa kuti kulisawo amene ali ma facilities awo kubera. So it's not making mwina kapena kuti boma la kumene ko liauza mauje ma supplier awo kuti Brian zona boma la UAE izikakhala ngati venda kumagulisa mafuta. You know UAE it's a joke. And you tell me Brian inuwe mwasegula shop ndiye muyambe no sopano kuimbira azinzano Suleiman tabwerani koma ndatumiza payate romane vondrama mugwerere taxi mubwere mu shop manga muzandigule zamba zachitika buzungu mwadwa inuyo kumatumizira ndrama makastoma kuti bwerani kuno muzandigule okay zinamba zachitika zachitika kuti tinene ngati ekhaya atinganjira ndrama zambiri ndi azita Brian Band ndautumizira 100,000 tatenga taxi kumene muli kumbwere mu shop manga muzandigule zinthu ndizimene akunena atu president kuti ogulisayo watumizira tikiti ndrama zonse kuti achoke kuno ogula amene akumbeza kuti andi ndrama akagule zinthu akupasidwa transport. It doesn't make sense. Ngati mulibe ndrama yobwerera kushopo kwa ine ndimubwera bwanji muzagule zinthu kwa ine. That's right, yeah. It doesn't make sense, Brian. It's just a shame kuti tikulolera izizi kuti zichitike. Chimene chikuchitika nje kuti afuna abwereseka committee kena headed by Nzimayi uyu sinimuchula uyu olankhulitsayi anapita nawo ku Kenya ndiye Nzimayi wena anapita naye ku Kenya uyu amapanga za ku Kenya akupanga za ku Kenya ndiyo uyu anali konko kale but anyway chimene akufuna ndi kuti apange committee imeneyo headed by anthu amenewa ndi abwana ena aku State House iko abwana ena kumene koko ndika syndicate ndiye so pano apange ka committee kameneka akuti ngati nduna iniyo kukhala nduna lero ya mafuta mukhoza kungonyamuka kupita kwina kulikonse ukagula mafuta kusayinira kumene kuja opanda kuzera ku PPDA opanda kupanga due diligence kuti kodi anthuwa kaya mubwera ndi deal yokuti titenge dziko lonse tiligulitse kuti atipase mafuta inuyo anduna mundi mphamvu imene chikupanga no ndimene amakambirana ku parliament ndimene zikuchiti ndizachitika bill ya site bill manages to kill Nokma to kill Mera to kill IPF kuti no fuel azichidwa control munthu mmodzi and zero control ku State House because aikamu anthu mukakomitika amene kachi kuti kazigulano mafuta headed by akuluakulu State House and aphungu a nyumba ya malamulo aziloleza zimene zadusa si zulo zanaka zadusa anaima aphungu naona Saka analankhula kwambiri naona so Ajihana analankhulapo koma end of the day zinthu
zijazadutsa because of numbers. Nanga siti ndi mapungu ena amene muja, they're very compromised. We're supposed to take our country first. Bani lero kule MCP kama kubera DPP nkuja kubera UTM. End of the day is in the bani zote zimabera zimatani. When you say Malawi remains, when you say kuti apungu ena za compromised, mufuna onena kujia imesi za chilendo brani maona mite makwilya nchito chilimu azipungu mime 193. That's why, you know, tikamapita kunyumba ya manu brand standing orders amanena kuti committee E ndi committee E achitidwe head by a member of the opposition. Okay. Anapanga zimene zija deliberate kuti ma checks and balances azichitika komanso pasamakhale kukondera kuti yapoti ichi chabwera ndi aboma foka kawa opposition ndi kuti muchiyang'anitsira chinthu chimwe bwino at a different angle than waboma. Komano muona kuti ma committees ambiri amene amayenera kukhala ndi chairman wa opposition. Ma chairman walimo opposition. Point of entry yao ndi opposition. Okay. Koma pano pasa opposition. Pali ma committee ambiri. Ngati iti. Kuli public appointments, kuli public accounts, kuli kutiambile public appointments. Yes. Kulinda. Kuli Honorable Joyce Chisulu. Okay. So ndi opposition. Entry point yao ndi DPP. Okay. Analowa ngati wa DPP. Yes. Panafunika opposition. Yes, kuti a president akanena kuti ndasankha Brian Banda. Yeah. Kuti akhale inspector general. Yeah. Ndiye committee ija sikuti a president akasankha zimathera kompacha. Okay. Committee ija no imafuna imunike munthu uja amamuyitana aone mapepa ake zonse nzoyenera akati zili bwino ndiye committee ija imanena kuti ife munthu itamu suzumira ali bwino apitirize appointment yake taivomera ngati parliament. So kumafunika kukhale munthu wochita checks and balances. Chifukwa zimene zimathandiza so kusangosankhana pa mtundu. That's right, yeah. You know, yeah. On merit. Yeah. Koma muona kuti chilowere in 5 years ikuta palibe anabwezedwa hapo kumene kucha. Koma we know kuti anthu ambiri amene azera kumene kucha they're incapable. Ambiri aja angopitirako umene ubale ena aja mtundu. Okay. Ena aja kuchalichi. Koma background nchito sizikutani sizikuyenda. That's why Malawians are complaining. So pamafunika kuti pakhale wa opposition. Yes. To provide checks and balances. Yes. But you are telling us on this network. Yes. Kuti sizili choncho. Ma committee natural resources is headed by Honorable Eran Chirenga. You know kuti Honorable Eran Chirenga ndi DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Joyce Chisulu sikuti ndikunena message. Okay. Sikuti ndikunyoza. Yes, that's but I'm being honest. Yes, that's right. Ndi analo amene mjangala DPP koma amagwira ntchito ndi boma. Moti ndamvaso kuti ivi kumakokasi aboma amatani akumapezeka makokasi achipani cholamula anthu amenewa. Okay. Ndithu agwira limodzi sizobisa and sikuti ndikuchitenga ngati chinthu choyipa. It's their choice. Okay. Koma I'm just being honest kuti iwo aja akuziwa malamulo kuti malamulo samalolize akanasiya ntchitoyo kuti pabwere munthu weniweni amene azichita checks and balances. Okay. Iwo azipanga za bonus. It's not an issue. Chimodzimodzi uspika Brian president wa MCP ndi ajakwera. First vice president ndi Agotani Hara. This is not even personal, but it's the truth. A president tingorekeza vano vapita ku Dubai. Chipani vano kuendesa nda. Ndeuta vice president. A vice president. Amene ali nda. Agotani. Amene so aya speaker. Okay. So ndipita bwanji ne parliament ndikanene kuti a president IMCP talongosa ni mwino anyamata ano anyamula zikwanje museumu. Ndikuti ndikhangati ndikunyoza a speaker. Okay. Pamene ku democracy pali. We have seen mbuyomo anthu ena kusankhidwa mpando
kuchipani ndikusiya ku parliament zimachitika. So it's compromised. A speaker athu ndi a president MCP imeneyo seli boma chipani chimene chikulamula boma. A second deputy speaker, a first deputy speaker akazombo ndi MCP. So do you think ineyo munthu wa DPP mene mujandinga basidwe chance or even kuti nditakasuke tukhala mumangika atu ambiri mukhala mumangika tukhala mumangika. I believe even sikuli chakunachitika ka fracas iyo it wasn't even a fracas because akazombo ntayima koyamba ana ndi panga sign yonera kuti andipatsa flow ine kukhala mpaka na mafunso athu amapita kwa akhumbizo chamoto tapita ku break kubwera ndayimaso ndapangaso gadget ija kuti budget ni magadget anyowa jai ndiye machita press undofuna ndikankule point of order you are supposed to be recognized ija zonena kuti point of order is not zokuwa tija kuti tizingoiza machine yo koma mwina ngati sakugwira kumwe nokhoza because in technology metu kufunzira kumene paka ndayimaso ndana nenaso kuti brand I see you ina koma naonesesa kuti atenge uyo amaliza ine kuima aundipanga yoncho utenga kenako abasi winding up neto ndeni naima uda speaker lesa mandichula ndibwerere ineyo ndi zinthu kutima kuzinati tumanto ineyo mwemino ndilibe nakonzekera kumene munandichula muzo ndilankhule ndipase nimpata ndilankhule ndi ayayi ukuchita mwano ndi anazayima sono akayima iweyo umafunika ukhale pansi malamulo ake napene kumata ima nthawi mweso kunazayima achaponda ndi ineyo now I was confused kuti chichitika ndi chani ndenda zangumva kuti 105 one day kenako ukayayi 2 days kuti ndalabisa chani aya basi ukuyankhaso 5 days ine chabwino ndimene ndimatuluka komano sizikuyenera utero ndikuona ngati kutsogoloko kuti parliament athu zizakhala bwino tisiye izo masankha ku zipanisi kukhala ama speakers amakhale ndindo wachipani Brian ma parliament ena amapanga choncho amachita nominate akuzopanga nominate ena ake kandi bungwe kandi chani anthu atatu amene kandi ma retired judges amene amaziwa za malamulo and mwina izikhala no competition amene achobwera pale apindi kuja maina aja ife ndikuvota kuti ufuna uyo koma semakhale watu amene mchifukwa pazikhala bias sizimaenda so anakupatsani suspend ya 5 days ndeno makapezekanso muyenderanso federeza small order authority wasuspendisa amakagwiranso ntchito suspend yaine ndiya muchemba kuti ndisalowe muchemba 5 days 105 kuti ndanditukusa mwe koma sana ndichoso MP sana ndichoso udindo wanga wa agriculture committee ndine chairman wa agriculture committee and it's part of my job kuteko apa sinathe kuendera ndipita sokusoda pa NFRA ndipita kwa Admark ndiendera ndithu because my institution amenewa answerable to Malawians kuja ndrama za Malawi when say kuja meaning kuti akulandira akulipiridwa ndrama za Malawi and Malawians should demand service from them. That's the only way as we can progress as a nation. Let our institutions be on top of things. Nauka kuti mina I'm restricted to agriculture. Ndikana kundaso kaendera immigration sizikuenda. Road traffic sizikuenda. I thought by now ndama zinezima chitidwa ku road traffic. Nzambiri party zano pano matoget. We should have had state of the art road traffic department. Tikakata manga zintu zokongola kukhala kuti ma officers on stage they are working so smart zija. Vita road traffic mamawa ukatengeko license
within 1 hour obwerako panoti inu kuti mukapange renew license ikhoza kutha mwezi ndikumva choncho service is at the worst. We need to improve service delivery. Pitani ku immigration Brian mukaone mvesa chisoni mupeza kwambo zaza anthu akudikira afatu mapassport pano akuprintidwa kunyumba kwa munthu mapassport akuprintidwa kunyumba kwa munthu nanga za mapassport zikuoneka muno bwino Brian sizikuoneka chifukwa mukaona mapassport athu akale amene mayuza poyamba ndikutenga anyone kuyika apo ichira ngati kope ya mwana wa standard 1 passport pena zima ujeni zawozo zisagwire kumene zima scanner zawozo zima barcode zawozo anthu akubwezedwa m'malo airport mupite of immigration mukapange apply ndi amazitenga zimene ziya azikaprintira kandi kunyumba kandi sitikuzola printira mama wazibwerese akugawireni choncho sizikuyenda enako apite nazo mukachita ni apply ku Blantyre kuno zipite ku Lilongwe akaziprinte kumene service delivery yathu sili bwino. Go to the hospitals ngati mwina muli ndi chotupa mufuna mupite ku theater Brian, you have to tip, you have to bribe kuti ukalowe mu theater mucha, otherwise umwalira nacho chintocho. So munapita ku fertilizer makatani ngati chairman wa agriculture ndikulandira mafoni ambirimbiri including my MPs osati ako opposition oka even akuboma kosa anaimba oda chair za fertilizer zili bati then ndikusowa cho yankha anthu because tinakumana ndi ministry ndi SFFRFM a few weeks ago ku parliament anatipanga sure kuti within the next 2 weeks fertilizer akhala kutani ali pansika ndi 2 weeks jayata nthawi kupita and chimene chikupweteka kwambiri kuti we are in December anthu ena apalira kale bwezi atabayira fertilizer pa kufika lero kuli zii ndi napita ndikaona kuti kodi chikuvuta ndipati kuti mwina ifeyo ngati a committee apalira tikhoza kulowerera apo ndikuthandizira ndi tafika kuja unfortunately kunali ngati kulibe chimene chikuchitika kulizi mabwana aso mu office mu depot manager sinapeze ena ndi ena sinapeze nangopeza amayi amozi bwanji zikuenda bwanji kuno maole wa bwanji sakupakira akuti maole watu akhala pa from the day a president anachita launch program ikuneno which is over a month ago mundu zati mpaka lero chipangira launch a president program simunayambe kugawa uno akuti ayi achabwino mpaka nawo mawarehouse muli ma fertilizer of course muli wa Mediterranean muli wa export trading amanguchita rent mawarehouse okay si watu ya swaboma so AIP ukacheza ndi anthu kuona kuti sizikuyenda ndi nanyamuka nofasi iwo kunalibe napita ku head office ku Limi House bakhala nawo pansi kuti achimwene zikuti bwanji anthu akudikira fertilizer ndi pamene amalongosola kuti si vuto siwo koma ku finance ndi ku treasury ndi ku reserve bank ndimene ukhanga kuti sizikuyenda inu mesa manena kuti treasury akupasa 50 billion 2 weeks ago of course ndiyo chepa because budget in 161 koma 50 yo itinalina kuona ka movement kana laki audia tikumagula apo ndi apo moda amene tinali naye ndamene takhanga tagawa magawa kuti poti ku south kuno sizikumveka kuti kuli fertilizer pena pake ndipeza kuti yayi kuona ma figures fertilizer insewu chapita ku chigawo cha pakati chabwino ndiye tipanga bwanji nanga pota awa African Development Bank atipasa $28 million komanso a World Bank atipasa $92 million yoti thandizire drought ndi kugula fertilizer zikuyenda bwanji kuti amene wana $1 ndi zankha zake of course yayi ndi ku treasury menanga yake
amene ku reserve bank so madollars wa abwera kuti gule izi pano tikungwasunga. So you want to tell us kuti mutapitako simunapeze fertilizer kulibe bwana inu mnyamuke tikata interview mupita mukauze tandione fertilizer wa AIB wa boma kulibe lotumba kulibe andi chimanga chokukula kumwereko mukapitaso madera ena wachilazulu Kalombe Mulanje chimanga chili Maondo abalira kale anthu utekwa nopa fertilizer okulisa benzala tishizwa kale. This is December, bruh. Now what is making the situation worse? Mbeu seed has become unaffordable to a smallholder farmer. Panoba 5 kg ya mbeu mitengo ya lero 5 kg ya mbeu wandimbira muntu kuzimba is 50,000. 5 kg dikapu 10 kg 100,000. So per 5 kg baja muona liboma vichirapo contribute about 4,000. Muntu akaitenga kuti 46,000 muntu smallholder wakumusi. So akulepera kugula mbeu akuzala mbeu ya loko. Na mbeu ya loko imachedwa kucha 2 imafunika so fertilizer kuti ndiye muzale mbeu ya loko fertilizer sumuna abaili mugola kuti kuchaka cha mawachi apapa zimene tikupanga tikupiga tikukandira apapa njala chaka cha mawa tikupanga ina zomvesa chisoni chifukwa tinali ndi zizindikiro zonse zokuti konzekerani tuti sikuli bwino kusogoloko fetakali kulanko atisa namba ya beneficiaries but now make the program efficient kuti ichite produce my results tukanika. That's why ndikumanena kuti tukuvuta kwani ndi chani kuti tilibe ndalama tilibe chani koma ndikuona ka leadership sili bwino angukumana anthuwa because even kundu nako performance ya ku ministry ya agriculture iniyo ngati Malawi tanduzeni akungokuwa mega farm. You cannot even show me one mega farm imene yayambika ndi boma ili ndikumalizidwa kuti is functional, not even one. Koma daily mega farm akajambule ma private farm anthu azitonesa ma pictures aziti mega farm. Kodi zithunzi izuyenda ziyasi mungaona zithunzi ndi kuti ndi za Demeter farm kapena kunchinji kuja kwanga za wheat ma farm ma private farmers wasiza boma zazi palibe za boma lake palibe mega farm imene anganene kuti mega farm iyi tayamba ife ya boma kuimaliza. Bora akananena kuti chifukwa nthawi ya DPP kuna zalidwa masikimu ambiri. Masikimu amene ajakana kuti they are fully functional panopa. Mukapita kukalonga kuti nthawi lola rice scheme, mukapita pa Nkatabe pali rice scheme, Baraka umu Nkota Mangochi muli masikimu ambiri mbiri. Masikimu aja there were some at 50%. Kuma panopa they have been abandoned. Akanangoti masikimu ayambe kugwira ntchito tikanena kuti anthu nawo amene atithandiza 3 years zakanika kuti tikhale ndi successful AIP program. That's why ndikuona kuti mina angozitula pansi zakanika kale tichite break pang'ono tibweranso ndi inu ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi the Honorable Samia Suleiman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Blantyre City South komanso chair wa Agriculture Committee ku nyumba ya malamulo. Iwowa ndi National Organizing Secretary wa chipani cha Democratic Progressive. Tibweranso posachedwapa. I think cabbage looks amazing in the door. The electric blue can say for me. Come on, look at the tango,
candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. In the program ya Times exclusive pano pa kanema wa Times mongana na kale ndi the Honorable Samia Suleiman ndiye manena kuti in your assessment maona kuti anduna agriculture sakutithandiza andarule pansi udindo. Yes, anduna agriculture because I'm aligned to akanika koma ndinduna zambiri zimene zikulephera ntchito zambiri zambiri. Brian kuli cabinet ndi munthu mmodzi tu cabinet yathu ndiye akanakhala isintha kaikale cabinet a president sizikuyenda koma naona ali ligiligi akupanga chani mangono ngatu ali ligiligi akuthamanga koma zopanda pake nanga nduna nthawi ino kumapita akayimika galimoto panja pa skulu amene alembeseyo azibwera pano azitenga 1000 ntchito imene ndi anduna zochitika tikomo mapictures ali ma social media. Bani, this country has become a joke. A joke. And in even mafuna mawa jamani na APM kuti running a government is a serious business. You need to be serious. You are looking after over 20 million people. And these people gave you their vote. Their vote meant they had confidence in you. They had hope in you. They had ambitions and dreams through you. And you come there, you forget about these people. Basi focus, by way, your immediate friends and family. Brani, this country has become a joke. A joke. Example, fertilizer made Brian. As a country, we need 200,000 tons per year for our program. Do you know Banoba Boma Saina 600,000 tons contract? Nisheke uja waku Dubai aguti shake asimi. Boma Romela Saina 600,000 tons. The East Bridge. Boma Romela Saina ndima local suppliers almost 30. Mukapatikiza matani jonse wa meta sainawa over 1.5 million tons. Yet we only need 200,000. Is that not a joke? Could the East Bridge saja munkazo sizugenda? Yes. Ndienda vodo masesa sotaba ma rumu ya muyamigi. Not usinta tabwa. I'll tell you what happened. If a city masaina ma contract if the parliament had to oversight. Yeah. They are not handuna agriculture. Ku parliament. It's on record. Another kwa mine mujaza East Bridge mukumbukira kuti ayi this is the best deal. Tizi Corora, tizi tenga meta Corora kwa basa, iwazi tibasa fertilizer. Ife nga committee nkani chatita yona, tinaona kuti pakula kwika ndipo kuti contract yo sibifikira kuti tione. Chwa contract yana sainina nda SPC. Okay. Ntaimene, so that contract ya inali ku State House. Okay. Tiveza bwanji kuti tiunikire zimakanika ndeti nanena kuti contract hii muichose ku State House ipite ku SFFRFM so that kukhale transparency ifeso tikaiunikire kuno bwino tiperekepo maganizo athu zimene janapanga kumata panga sana fune kutiuza tinangodabwa kuti East Bridge ya contract afuna ando panga supply fertilizer. Then we called our minister tamva kuti zimene mafuna zija
timafuna zija mwapanga nanga bwanji simukuti pasa contract ione ndi ISFFRFM anati pasa contract tinayiunikira pama suppliers amene alipo university pamenepo pama suppliers amene alipo tingathe kunena kuti ngati committee tinachita recommend East Bridge chifukwa chani. One, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer pangongole ya 120 days university pamenepo. Two, avomera kuti akhoza kuti pasa fertilizer posafuna forex koma zilandira makwacha zimene munkanena kuti timafuna ife zija singatheke zimenezo. So chapangitsa kuti musinthe all of a sudden. ndikukuuzani ino zifukwa zake zimene zapangitsa kuti tisinthe. Then titaunikira taonanso kuti ali ndi 60,000 tons pa Lusaka. Lusaka is close to Malawi. Kuti takula fertilizer ameneyo pa factory ya Lusaka within a day tikhoza kwamba utalandamba kulandira fertilizer siziyedwa kusana ndikuti tikagule kutali kuti zitenge 1 month pa ship. So we said okay, Ice Bridge chikuvuta ndi chani kuti atubwerese fertilizer wayo kumalawi kuno tiyambepo kugawa. Ananena kuti Ice Bridge already kubweresa fertilizer koma tikuchedwesa ndifeyo sitikuwapasa LC. LC mfuna mupereke kuti auti LC is a letter of credit that guarantees you a payment. Tifuna tipereke ku East Bridge ndefeyo ngati committee nawo kuti ma LC asapita ku East Bridge. Inu mtenge ma LC apite straight ku factory and a factory akhale guarantee onena kuti mukapasa ma LC wa they will make sure kuti fertilizer yense wa East Bridge akubwera kumalawi. Palibe kena kaliponse kosayiruzika kamene kadachitika. And mudalandira swahara ndiponso anthu a East Bridge sindinacheze nawopo kapena kukambirana zana East Bridge inu munabwera pano pa TV kunena zoyipa za East Bridge. Lero ndekhale yabwino East Bridge ndi zimene ndifuna kuti mundimveseseno. Sindikumvesesana. East Bridge timadana nayo anasainira ndi ISPC ku State House. Ifeyo timalephera kupeza information kuti tiunikire contract ija. We had so much doubts. Two, munali agreement imene jonena kuti it is binding to produce imene yasinthano pano panopa tikhoza kwalipira makwacha pamene kuyamba paja amafuna kuti tipereke chimanga nteza mukumbukira munali zinthu zambirimbiri kuzipanga aggregate timona kuti ngati ziko singakwanisenso kulima izi mukulola bwanji tatipaseni contract. ISPC mukumbukira no ISPC mpaka na makana uza kumandi committee itabwera ku SFFRFM tayunikira and mundivesese ndikunena kuti pama contractors amene abomawo anasainira amene akuoneka kuti akhoza kuthandiza mwachangu ndi amenewo. Now ndikufunseniso mwandifunsafunsa papa akawale anabwera ku parliament kuzanena zabwino za East Bridge ife ndameti nkakana. After kuyunikira nkuona kuti abwino poti munati pasa East Bridge kugwira nawo ntchito taunikira on these conditions mukhoza kugwira nawo ntchito. Lero nakawale omwe aja kuti sindifunaso East Bridge ndifuna export trading. Mukuona zimene zichitika. Akawale lero kuti mwafuse za East Bridge sakuifuna. So chikuchitika ndicho kuti kuli katero kunoko ya fertilizer. The traditional suppliers they have formed a cartel. Amida kugwirizana mitengo ija ndikafuna kuti iteja sinate. Now cartel manager is not happy kuti East Bridge abwerese fertilizer. You should understand now the politics about it. Now that cartel ili ndi anthu awo ono kunduna kuja yagwira anthu awo kumene kuja amene akuti East Bridge ikabweresa fertilizer ndoti ife tisakugulitsa already tikwagula panopa pa 90,000 per bag agwirizana kuti ifike 115 where IPM amagwirizana amene aja ndiye akumenya nano nkhondo ndi East Bridge kuzera kwa mabwana ndi azindunawa kukuku
ifeno tikunena kuti munabweresa Ice Bridge, inu nomwe munabwera parliament Hansard ilipo munaichekenira, ifeyo fati tinalibe documentation tinakuzani kuti ipite uku mwapanga zimene zija takukupasani go ahead kuti panga nawo ni deal, inu nomwe mukutembenukano mukuti ineyo ndine amene ndikugwizana ndi Ice Bridge, inuyo ndeyabwe mesa Ice Bridge munabweresa ndino tinkagana ndino munabweresa ndino pangana nayo ni deal Ice Bridge yo aukana zangolowa corruption Brian kuba nthawi ya tithera munasankhidwa ngati National Organizing Secretary ku chipani cha DPP. Umatani mpando umenewu? Mpando umenewu ndi wakulu kwambiri Brian. Okay. Chifukwa zambiri zochitika mu chipani organizer wake ndiweyo. That's why you are National Organizing Secretary. Ikusiyana mipando ina ya regional undi national. So chokera kuchitipa paka kusanje zochitika mu chipani imo zikuenda kuzera ku office kwanga kuti tithandize kuzipanga organize kapena zikuenda kuchokera ku office kwanga. My instructions akabwera tingoyerekeza kuti bwana afuna apite ku Mzuzu ndiye kuti tiuzidwa tipasidwa program ife ndio chitano organize. So ni ntchito yakulu ikuyenda bwino pano. Bwino kwambiri. Zikukupatsani chithunzi chotani mukamayenda? Ndaona mukuyenda munali mchikwawamo munali mmanzamu. Yes. Akulandirani kwa njano? Choyamba nene kuti ndithokoze Professor Peter Mutharika. Brian kwabwera energy ina yake kuchipaniko imene kusangalatsa kwambiri. Energy yatsopano? Energy yatsopano. And energy imene yabwera kwambiri ndi APM. Brian mmene tinapitira kuthambani ndi msewu wake, you wouldn't think kuti APM insisted on going kuthambani. He's got that energy. He wants to go and see Malawians and hear of their problems, and he's willing to go watuza kuti kuntalira akafika. So that energy yapangisaso kuti ifeso tizuke tikandi energy ina ndi kubwera kwa sogolera nyuwani through the convention chipani chili bwino kwambiri. Ndipo tikamayenda Brian ndi apempha ndithu bwana wakuti tiyesese wiso stop tour ina ya bwana tikutengeni muzaike live. Brian chinthu chonyadisa kwambiri kumati ena aja magendedwa apapa ife kuona mmene tikulandiridwira. Yeah, dziko li. You are optimistic kuti 2025 muira 101%. Mphamvu zanu zimuzitengako? Shoyo kuti awatu alephera okha Brian. Alephera okha. They were given the chance. Opposition inali weak. Sanganame kuti malephera kupanga ifoti opposition matilepheresa ali kunalibe kuti situdisisa budget kuti aoneke ngati olephera ayi zinaso timasapota you know. Koma alephera Brian. Inflation kuchoka pa single digit to over 25%. There's no bene bobo balibeso chabwino. Brian alephera. Pa filling station mubite bano balibe mafuta. Mubite mzipatala mulibe mankhwala. Mubite mmaskulu khombeze chikunda sana nankula ku parliament kuti ma stocks ali pa 80%. Aja kuti Brian kuti kunama basi ananena rupa akunama kunena kuti 80% Brian akunama ya mankhwala akunama kulibe 80% mankhwala stocks kumala kuno ma forex yake ide kuti yoko kuli 80% stocks Brian aitenga kuti zukanika Brian pitani ino pa Queens apopo pitani pa Queens ipo mukango wanena kuti mutu kundibweteka akakulembana kapepa kuti mupite ku private pharmacy mukagule mankhwala. Zikuchitika sizobisaso kulibe mankhwala. Mupite ku school kumene afuna ana azita contribute anthu ana kubwera ku school fuati kandama nkovuta ukapeza mizimu. Fertilizer nduyo go to Admark no maize
Yet kwapita ndalama zambiri kuno ku NFRA, kwapita ndalama zambiri ku Dodma, ndalama zambiri ku Admark, but the country has not even one bag of stock in stock. But it has become a big problem. A big problem. Panopa muntu amene akulandira less paid people mina 60, 70,000, 100,000 pa mwezi. Akagule thumba lachimanga 50,000. How is he going to survive in 50,000 yosala? Sanagaise, sanagule ndiwo, sanatengere mwana uchipatala, sanagule mwana uniform school, vene pomina madam wafuna nao kameshi mutu. You cannot survive. Malawi is finished, Brian. It needs someone to rescue this country. And donors have lost confidence in us. They will not come to help us under this administration. No. APM. Why? Because he did it. We are talking with reference. You remember Kashijet? Who fixed that problem? 5 years. Mafuta olokwera siku limozi. 5 years olukala line pa filling station. 5 years inflation ija imaira kusika monyadisa. $40 5 years stable. You could plan, Brian, and I'm a business, but no, they cannot even plan. Nthawi yatithera mawu anu omaliza ndi wotani madzulo ano Bambo Suleiman? Mawu anga ndo apempha Malawi kuti Malawi tavutika. 4 years imeneyi taphunzira zambiri. Ndimaona ngati kuti tigwirane manja tikonze zinthu. Dziko lindiratu tizisiya kayendali kumbali koma tikonze zinthu. Tike patsogolo anthu amene ali ndi chidwi ndi Amalawi ife tiye tiake pa mpando. Next year tikupita ku mavoti tiye tikonze dziko lathu. Kungopanga mistake 4 years imetavutikiramu ndikuperekanso 5 years ina Amalawi tisamuka kwambiri. Tisamale tiye tikachite ni voti mwanzeru osati mwang'ana chimene tapasidwa koma mwang'ana dziko lathu. Ndikuthokozeni kwambiri. Muli ku Blantyre City South East muyimabe komweko? Yes, anayigawa constituency yanga. Yeah. Patuluka maconstituency atatu. Mukonstituency imodzi? Yes. Okay. Inali ku kwambiri. Okay. Ndi neno ndikuyima ku timati Chigumula BCA Club Danana. Okay. Constituency. Okay. Ndimene ndikuyima. Anthu akulembetsa mune? Tinamaliza. Oh, munamaliza? Okay. Tinalipa phase 2. Okay. Yeah. So muyimira ku Chigumula BCA Club Banana. Okay. Yes. Ndikuthokozeni kwambiri inu olemekezeka Bambo Suleiman. Titakuitanani kuti mubwere mwatilemekeza kwambiri. Thank you very much. Amene panso ndipo mapeto program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Programu iyi ndinandi the Honorable Samia Suleiman, MP wa Blantyre City South East, komanso chairperson wa Agriculture Committee ku nyumba ya Malamulo. Yuwanso ndi a National Organizing Secretary ku chipani cha DPP. Ndine Brian Banda, malomwa ife tonse kuno ku Times Headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.